sýningin ég myndi segja fyrst og fremst skemmtileg, það ekki? En svo hún líka og svona hjartnæm og einlæg, mjög einlæg. Við förum inn á allan tilfinningaskalan. Sko, ég leik Önnu Hönnudóttur og þetta hún mamma mín. Hanna Önnudóttir. Og það sem sagt, já, við kynnumst þeim á ýmsum aldursbilum og skrefum og eitthvað. Af því það sérst Anna Hönnudóttir sem fyrir tímaferðalag, til að byrja með. Og Svo bara komið ljós hvenær hún hittir Hönnu Önnudóttir. Já. Hvort það sé í rauntíma eða einhvers staðar annar staðar. Já, við gerðum auðvitað þetta leikrit í fyrra, sem var þá Goðsagan. Og það var rosalega geggjuð tækni, sko. Og en tæknin varð svolítið svona monster, sko. Hún eiginlega bara svona stýrði svolítið sýningunni, sem var massa flott, sko. En nú fórum við svolítið svona aðra leið. Vorum bara á tásunum einhvern veginn í grunnbúningunum að leika og svona leika og leita að alls konar svona, alls konar stöffi. Hún kannski smá tæknilega einfaldari. En Stefán Hallur búinn að vera mjög skýr og einbeittur og hefur stýrt okkur harðri hendi. Við erum bara að byrja klukkan 10 og klárum klukkan 4. Þannig en jú, tæknilega flókið og flókið fyrir hausinn. Gerðist til dæmis í fyrra einhvern tímann, það var eitthvað svona valið og við fórum öll að gera sitt hlutinn og enginn vissi hvað átti að gera, þannig að við stóðum einhvern veginn og vorum bara nei og allir fóru bara eitthvað að rugla, sko. Hingað til hafa viðbrögðin verið mjög góð. Já. Við höfum fengið krakka til að pröfa þetta með okkur og þau fá að vera stór partur af senunni. Nei, af sýningunni. Sýningunni, já. Eru stór partur af sýningunni og fá bæði að velja stóra heima og fá líka að taka ákvarðanir inn í hverri senu. Hvort að maður eigi að hlaupa til hægri eða vinstri eða taka eitthvað með eða skilja eitthvað eftir. Þannig að þetta... Já, það var allavega mjög gaman að fá áhorfendur, sko. Þau höfðu greinilega alveg mikla skoðanir á þessu. Það var svona, nei, já, eitthvað svona. Þetta vitlaust, þetta sama. Fyrir hvaða aldurshóp finnst ykkur sýningin vera? Sko, það fer náttúrulega eftir svolítið hvort maður smá mús eða ekki. Eða vanur að fara í leikhús eða ekki. Já, ég myndi alveg segja sko 9 ára og upp úr. Samt 7 ára dóttir mín að fara að koma að sjá þetta. En ég held að það sé gott að börnin sé fylgd með fullorðnum og alls ekki of ungir krakkar sendir einir á fremsta bekk, sko. Nema þeir séu vanir. Og ég vona líka að þetta sé ekki síður skemmtilegt fyrir unglinga og fullorðna, sko. Já, vinkonur mínar eru búin að koma og þær eru spenntar, sko. Þetta ekki, þú veist, við erum aldrei, við erum svolítið unnum með að vera ekki, við erum aldrei að tala niður til áhorfenda, þú veist. Þetta bara, við erum bara að segja þessu sögu og það á alveg líka, þú veist, erindi til fullorðina. Já. Stórkostleg. Ok, já, ég sammála, já. Ég myndi segja svona leikgleði. Ég á milli einlægni eða kraftur. Ert þú með eitthvað annað, eitthvað betra? Einlægni, kraftur, spenna. Spenna, já. Bregðumóment. Bregðumóment.